Adorar a Dios y conocer más de su palabra en el idioma quechua es posible gracias a este nuevo programa que trae Betel Televisión a sus pantallas. Tayta Dios munan akchiyman yaykunaykita, ama wischupakuychu. Tayta Diosqa qayachkasunki. Este contenido busca revalorizar nuestra cultura e idioma ancestral a través de la música y el mensaje del Evangelio. Allin Willakuy, todos los domingos a las 6 de la mañana. Solo aquí por Betel, nos une. Adorar a Dios y conocer más de su palabra en el idioma quechua es posible gracias a este nuevo programa que trae Betel Televisión a sus pantallas. Tayta Dios munan akchiyman yaykunaykita, ama wischupakuychu. Tayta Diosqa qayachkasunki. Este contenido busca revalorizar nuestra cultura e idioma ancestral a través de la música y el mensaje del Evangelio. Allin Willakuy, todos los domingos a las 6 de la mañana. Solo aquí por Betel, nos une. La Iglesia Cristiana Pentecostés del Movimiento Misionero Mundial se complace en presentar el programa Allin Willakuy, un mensaje de salvación, cambio y transformación para su alma, a través de la palabra de nuestro Señor Jesucristo. Allin Willakuy. A continuación, la misionera Esther Castillo Galindo con el mensaje de la palabra de Dios. La Iglesia Cristiana Pentecostés del Movimiento Misionero Mundial se complace en presentar el programa Allin Willakuy, un mensaje de salvación, cambio y transformación para su alma, a través de la palabra de nuestro Señor Jesucristo. Allin Willakuy. A continuación, la misionera Esther Castillo Galindo con el mensaje de la palabra de Dios. Yachayniykuman hinaq tayta imatacha ruwaymanku, manam tayta imapas ruwasqa kanmanchu. Mana qan tayta ñuqaykuwan kaptiykiqa taytay, manam imapas ruwasqa kanqachu. Astawanqa taytay presenciaykiwanmi, qayllaykiwanmi. Astawanqa atiynikiwanmi taytay. Imapas ruwasqa kanqa. Kay llaqtaykita taytay saminchawayku, kay llaqtaykita taytay uqariwayku, kay llaqtaykita taytay qawariykamuwayku, Señor. Ama hina kaspayki, damata, caballerota, musukunata, taytay, llakipayaykuwayku, ama hina kaspayki. Qawariykamuwayku, taytay, ruparichiy kay sunquykuta, taqwiriy kay sunquykuta, taytay, imaraqmi kachkan, imaynanpim taytay kay sunquyku rumirayachkan, imaynanpim taytay kayna kachkaniku. Qawarichiwayku, taytay, imapiraqmi pantachkaniku. Qawarichiwayku, taytay, kay sunquykuta. Ama hina kaspayki llakipayaykuwayku, kallpata quykuwayku, taytay. Ama hina kaspayki, Señor. Visitaykamuwayku, Señor. Mana qanwanqa, taytay, mana imapas ruwasqa kanmanchu. Taytay, mana qanwanqa, taytay, yanqallam tukuy imapas. Yachayniykuman hinaqa imatacha ruwaymanku, Señor. Mana atiyniyku vidaykupi katinqa imacha, imaynacha, taytay, yanqallacha, taytay. Bancata hunichispa. Yanqallacha, taytay. Llakipayaykuwayku, ama hina kaspayki. Taytay, kay qichwa rimaq llaqtaykita, taytay. Kuyakuynikiwan huntawayku. Kuyanakunaykupaq, hukniykumanta hukniykukama. Chay kuyakuyta quwayku almakunapaq, damapaq, caballeropaq, jovenpaq. Amay taytay, kikiyku purallaqa qawanakusaqkuchu. Astawanqa taytay, chay kuyakuyta, chay cargata quwayku kay sunquykupi, Señor. Rikcharichiwayku, taytay. Ari, taytay, kay punchawkunaqa pasachkanmi. Watapas tukuykuchkanñam, taytay. Tardillañam punchawqa. Taytay, Ama hina kaqllaqa karusaqkuchu, Señor. Ama hina kaspayki, Taytay, visitaykamuwayku. Visitaykamuwayku, Taytay. Visitaykamuwayku, Chuya Espirituykiwan. Visitaykamuwayku, Señor. Ama hina kaspayki, sapakama wawaykiman, Señor. Ari, Taytay, qayllaykipim tarikuniku, Señor. Gracias kachun qamman. Gracias kachun qamman, sutiki yupaychasqa kachun. Ari, hatunmi kanki, Taytay. Hatunmi kanki, Señor. Hatunmi kanki, Señor. Gracias kachun qamman. Gloria al Señor, aleluya. Wawqi pani. Dios Tayta saminchawasunchik sapakamata. Gloria al Señor. Gloria a Jesús. Amén. Kay huk punchawtawanraq Dios Taytanchikpa wasinpi tarikusqanchikmanta. Gloria al Señor. Amén. Dios Taytanchikman gracias kachun. Ari, ñaqa nimusqaypi hinapas Dios Taytan pusarawanchik wawqi pani, manam kallpanchikwanchu. Manam ñuqanchikchu, Dios Taytam aparamanchik, kuyawaspanchik. Hayka runamasinchikmi mana anchayankuñachu, hayka runamasinchikmi wañurunkuña. Wakincha hospitalpi ñakarichkanku. Pero ñuqanchikqa chayaramunchinraq imaynapas llakiwanpas, sasachakuywanpas. Pero Dios Taytapa wasinpim tarikunchik, wawqi pani, payta yupaychananchikpaq. Chaynaqa, gloria al Señor, tukuy sunqunchikwan ya. Payta yupaychasunchik, gloria al Señor. Amén. Gloria al Señor. Amén. Wawqi Yun. Dios Taytapa qillqawan alistakamuchkanankama. Amén. Takiykusunchik, gloria al Señor. Huk yupaychayta. Amén. Gloria al Señor. Aleluya. Amén. Wawqi Miguel. Amén. Pantaramusqani. Gloria al Señor. Amén. Kaypim tarikullani emocionado hina, gloria al Señor, ari. Amén. Manam facilchu Dios Taytapa qayllanman. Dios Taytapa qayllanman. Dios Taytapa llaqtan pusay, gloria al Señor. Amén. Chaynaqa huk sunqulla yupaychaykusunchik, gloria al Señor. Takispa yupaychasun Cristo Jesusman. Amén. Llapanchik yachachik chay takita. Takispa yupaychasun Cristo Jesusman. Takispa yupaychasun Cristo Jesusman. Paymi yawarllanta cruzpi chaqchuykurqa. Paymi yawarllanta cruzpi chaqchuykurqa. Huktawan, huktawan. Takispa yupaychasun Cristo Jesusman. Tukuy sunquwan. Takispa yupaychasun Cristo Jesusman. Paymi yawarllanta cruzpi chaqchuykurqa. Paymi yawarllanta cruzpi chaqchuykurqa. Waqaychaway taytay huchapakuymanta. Waqaychaway taytay huchapakuymanta. Qanwan kawsanaypaq wiña wiñaypaq. Qanwan kawsanaypaq wiña wiñaypaq. Waqaychaway taytay huchapakuymanta. Waqaychaway taytay huchapakuymanta. Qanwan kawsanaypaq wiña wiñaypaq. Qanwan kawsanaypaq wiña wiñaypaq. Takispa yupaychasun Cristo Jesusman. Takispa yupaychasun Cristo Jesusman. Paymi yawarllanta cruzpi chaqchuykurqa. Paymi yawarllanta cruzpi chaqchuykurqa. Waqaychaway taytay huchapakuymanta. Waqaychaway taytay huchapakuymanta. Qanwan kawsanaypaq wiña wiñaypaq. Qanwan kawsanaypaq wiña wiñaypaq. Waqaychaway taytay huchapakuymanta. Waqaychaway taytay huchapakuymanta. Qanwan kawsanaypaq wiña wiñaypaq. Qanwan kawsanaypaq wiña wiñaypaq. Amén, gloria al Señor. Amén. Haykam Dios taytanchikta waqaychaway ninchik huchapakuymanta. Amén. Chaynaqa ñuqanchikwan wawqinchik Miguel, gloria al Señor. Gloria a Jesús. Diosninchik saminchasunkichik wawqiykuna paniykuna. Gloria a Dios. Gracias ñuqa quni kay bendicionkuna quykuwasqanmanta. Gloria a Jesús. Chaynallataq saludakunitaq kay llapallan kay redes sociales qhawakamuqkunata. Gloria a Jesús. Chaymanta michiqninchiktapas saludakuni. Gloria a Jesús. Chaynaqa wawqiypani kay Diospa qillqanta ñawinchaykusunchik. Gloria a Dios. Chaypi invitamuykichik Salmos 121ta. Gloria a Jesús. Gloria a Jesús. Salmos 121. Gloria a Jesús. Maskaykusun wawqiypani llapanchik huklla ñawinchaykunanchikpaq. Gloria a Jesús. Aleluya. Gloria a Dios. Chaynaqa kay Diospa qillqanta ñawinchaykusunchik. Dios Taytapa sutinpi, Chuya Espiritupa sutinpi, Churin Jesucristopa sutinpi, kaynata nin. Urqukunamanta qhawarispaymi tapukullani, maymantaraq yanapaqni hamullawanqa nispay? Tayta Diosmi yanapaqniyqa. Payqa kay pacha hanaq pacha unanchaqmi. Manam haykapipas urmanayta munanchu. Waqaychawaqniymi manam haykapipas puñunqachu. Israelpa kastan waqaychaqmi mana puñunchu. Manataqmi puñuywanpas aysachikunchu. Tayta Diosmi waqaychawaqniyqa, Tayta Diosmi yanapasuqnikiqa, Tayta Diosmi waqtaykipi kachkan yanapasunaykipaq. Punchawpi intipa rupayninpas manam imanasunkichu. Tutanpi killapas manam imanasunkichu. Tayta Diosmi ima mana allinmantapas waqaychasunki. Paymi kawsaynikitapas waqaychanqa. Mayta ritikipas, kutimutikipas, Tayta Diosmi wiñaypaq waqaychasuqnikiqa. Kaykamalla, gloria a Jesús. Chaynaqa graciasta quykusunchik kay qillqanmanta. Gloria a Jesús. Gracias, Taytallay. Kay pacha hanaq pacha unanchakuq Taytay hatunmi kanki, Taytallay. Aleluya, maravilloso Jesús. Taytay hatunmi kanki, Taytay yanapawayku, Taytallay. Sapakamata, Señor, qanmi yachanki, Taytay, ima sasachakuyniykuta, Taytay. Aleluya, Taytay, pimantaq risaqku, Taytay, maymantaq. Qanllaman manchuykamuykiku, Taytallay. Aleluya, hatunmi kanki, Taytallay. Gracias, Señor. Gracias, Taytay, kay palabrallaykimanta, papay. Churiki Jesucristopa sutinpi. Amén, amén. Gloria a Jesús. Ñuqawanqa kaykamalla wawqiykuna, paniykuna. Wawqinchik Percy continuawanqa. Gloria a Dios. Maymanta yanapaqninchik hamunqa wawqiypani? Hanaq pachamanta, gloria al Señor. Amén. Ima sumaqmi Dios Taytapa qillqan. Huk promesa, gloria al Señor. Dios Tayta prometiwanchik. Maytaña riptinchikpas, maytaña, maymantaña kutimuptinchikpas, pay waqaychawananchikpaq. Amén. Gloria al Señor. Chaynaqa takiykusunchik. Amén. Qillqaykiqa Dios Taytay, mielmantapas mas miskin. Amén. Qillqaykiqa Dios Taytay, mielmantapas mas miskin. Hawkayaytam quwan, kuyaywan rimariwan. Qillqaykiqa Dios Taytay, mielmantapas mas miskin. Hawkayaytam quwan, kuyaywan rimariwan. Kay pachapi qam purikunki, ichaqa Dios Taytay lliwmi tukunqa. Kay pachapi qam purikunki, ichaqa Dios Taytay lliwmi tukunqa. Kay pachaqa tukunqa, qillqaykiqa manamá. Hawkayay. Qamqa Dios Taytay, Mielmantapas mas miski, hawkayaytam quwan, kuyaywan rimariwan. Qillqaykiqa Dios Taytay, mielmantapas mas miski, hawkayaytam quwan, kuyaywan rimariwan. Kay pachapi qanqurikuyki, ichaqa Dios Taytay, lliwmi tukunqa. Kay pachapi qanqurikuyki, ichaqa Dios Taytay, lliwmi tukunqa. Kay pachaqa tukunqam, qillqaykiqa manamá, hawkayaytam quwan, kuyaywan rimariwan. Kay pachaqa tukunqam, qillqaykiqa manamá, hawkayaytam quwan, kuyaywan rimariwan. Kay pachapi qanqurikuyki, ichaqa Dios Taytay, lliwmi tukunqa. Kay pachapi qanqurikuyki, ichaqa Dios Taytay, lliwmi tukunqa. Amén, gloria al Señor. Amén. Himnowan wawqi Yun, gloria al Señor. Ñuqanchikwan, amén. Haykam rimakuykunchik, gloria al Señor. Gloria al Señor, gloria a Jesucristo, Dios Taytanchik saminchasunkichik wawqipaniyay. Amén, gloria al Señor. Dios Taytanchik huwan kay bendición, amén. Yupaychanaypaq llapanchik Dios Taytanchikta. Gloria al Señor, himnokunawan wawqipani. Amén, kichaykusunchik Dios Taytanchikta yupaychasun llapanchik. Himno 100, gloria al Señor. Aleluya, amén. Si tal vez panikipa, wawqikipa manam kanchu himnon wawqipani, amén, comparte. Gloria al Señor, llapanchik yupaychananchikpaq Dios Taytanchikta. Gloria al Señor, porque hamuranchik wawqipani Dios Taytanchikta yupaychaq. Gloria al Señor, Dios Taytanchikpa bendicionninta chaskinanchikpaq kay tutapi. Gloria al Señor, amén. Himno 100, gloria al Señor. Kuyapayarikuyaway Dios niyay nin. Kay sumaq himno, gloria al Señor. Aleluya. Kuyapayarikuyaway Dios niyay. Sinchi kuyapayarikunkiman hina. Tukuy mana kasukuynikunatapas pichaykapuyaway. Aswan aswan mayaykuway Taytayay. Mana allin rurayasqaykunamanta llapa millay yana huchaykunatapas limpiaykapuyaway. Huchallaytam riqsikuni ruraqyay. Huchallayqa ñawpaqllaypipunim kachkan. Qamllamanmi huchallikuruyanipas pampachaykuyaway. Huchallapim nacirqani, Señorya. Tukuy huchallikuqtam mayaypa. Ñuqallayta wiksaykuykuyawarqa. Chuyayaykachiwan. Isupuwan limpiaykuway Dios niyay. Hinaptinqa limpio y limpio yañam kasaq. Ritimanta astawanmi yuraqyasaq. Yuraqyay. Kachaykachiwan Uyaykita pakaykuway taytaya Tukuy niraq hucha rurayasqaymanta Limpio sunqutaña ruraykapuyaway Musuqyaykachiwan Sumaq ayaykimantaqa Señor ya Ama maynatapa wischuykullawaychu Espirituykita ama qichuwaychu Kusikachillaway Uyaykita pakaykuyay taytaya Tukuy niraq hucha rurayasqaymanta Limpio sunqutaña ruraykapuyaway Musuqyaykachiwan Sumaq ayaykimantaqa Señor ya Ama maynatapa wischuykullawaychu Espirituykita ama qichuwaychu Kusikachillaway Aleluya. Chaymi wawqipani oracionnin oracionnin kanan wawqipani yapanchikpaq. Limpiaykuway Dios taytayay isupuykiwan nispa. Yuraqrachiway aún mastaraq Dios taytayay nispa. Gloria al nombre del Señor. Amén. Uktawan takikusunchik Dios taytanchikta. Himno 95. Kay himno nin Jesús yay maymantaq risaq nispa. Ari hay veces wawqipani manam yachanchikchu. A veces tarikunchik desiertopi hina y manam yachanchikchu pitam hayakusaq. Hay veces hayakus, amén, hayakusun. Amén, Dios taytanchikta y a veces wichqayasqa hinam techo, manam ni oración niki, amén, hispin. Hay veces sapayayki tarikunki, tapunki, tapukunki, maytam risaq. Gloria al nombre del Señor. Pedro hina yani wawqipani maymantaq risaq, sino qanma hayaykiman Dios taytay. Gloria al nombre del Señor. Amén. Alabaykusunchik uktawan tukuy sunqunchikwan wawqipani. Gloria al Señor. Himno 95. Gloria a Jesús. Jesús yay maymantaq risaq Pillamanta masuykusaq Tukuy sunqu willakuyku Llakiyay paspasqariku Mayumanchu qaqamanchu Manam manam qamllamanmi Jesús qammi kuyawanki Huchayaytam mayllawanki Almayaytam kallpanchanki Chaymi hapipakamuyki Hucha muyuyawaptinqa Kutichipakawaptinqa Imaynataq vencillayman Jesús yay pimantaq niman Santo manchu mayrimanchu Huchayayta mayawanki, almayaytam kallpanchanki. Chaymi hapipakamuyki. Llakin tuyawaptinqa, wañuy muyuyawaptinqa, imaynata qipanchasaq Jesusllay pimantaq risaq, huchasapa runaman. Manam, manam qamllamanmi, Jesús qammi kuyawanki, huchayaytam mayawanki, almayaytam kallpanchanki. Chaymi hapipakamuyki, yachaykunam pisiyawan, kallpayaymi chinkariwan, imaynataq tarillasaq Jesusllay pimantaq nisaq, yachaqmanchu mapumanchu. Manam, manam qamllamanmi, Jesús qammi kuyawanki, huchayaytam mayawanki, almayaytam kallpanchanki. Chaymi hapipakamuyki, chaymi hapipakamuyki. Gloria al nombre del Señor, aleluya. Hatarisun wawqi pani, gloria al nombre del Señor. Gloria a Jesucristo, yupaychaspa Dios taytanchikta wawqi pani, porque Dios taytanchikmi kaypim kachkan. Gloria al Señor. Gloria a Dios. Imaninmi chay alabanza Jesusllay pimantaq risaq. Yachaqmanchu, apumanchu, jajamanchu, layjamanchu. Gloria a Dios, masnimaña muyuriwaptinchikpas mana ñuqanchik runapichu hapipakunchik, gloria al Señor. Señorninchik Jesucristopin wawqiykuna paniykuna. Ari ñuqa mamayta rikurqani warma kaspay, pay riki Tayta Diospa ñanninpi hatikuq. Paypa hermanonkunam taytacha mamacha adoraq. Lliw sullkankuna. Chaytam mamay rikurqani pay, paykuna fiestata ruwakuqku taytacha mamachanpaq chay llaqtapi fiesta kakuq. Pero mamayta rikurqani mana nunca paykunaman juntakurqachu Tayta Dios hatikusqanrayku. Quizá chiqnisqa kara mamay, quizá chayrayku mamayta hawarqaku waqtanpaman, gloria al Señor. Pero mamay hatikurqa Dios taytata kunankamapas hinalla hatikun, gloria al Señor. Achka runamansinchikmi wawqiykuna paniykuna llaqtakunapi imapas karutinqa Tayta Diosta hatikuchkaspanku pasakunku, hawakuqraq, chapukuqraq. Utaqchu wañuy punkuta takaykaramun pasanku runamanraq hapipakuq, taytacha mamachamanraq, mejor layqamanraq, brujumanraq. Chaynam runamasinchikkuna wañuchkan wak llaqtanchikpi. Cristiano kachkaspa, Dios taytata servichkaspa, pero sasachakuy chayaramutinqa maypitaq, pipitaq, pimantaq iñikurqa. Amén. Mañakusunyá runamasinchikpa, llaqtamasinchikpa, wawqikuna, paniykuna. Chaynam llaqtamasinchikkuna kachkan, waqachkanku, llakichkanku, quizá mana kay Dios Taytapa alli yachachikuynin kasqanrayku. Wawqi paniykuna, chaynaqa Dios Taytapan astawanraq yupaychaykusunchik. Ñuqanchikwan, amén, paninchik Nancy, gloria al Señor. Chaynaqa haykam rimakuykunchik, gloria al Señor. Gloria a Dios, aleluya. Dios taytanchik saminchawasun turiykuna ñañaykuna, amén. Chaypi makinchikta uqarispa, gloria a Dios, yupaychasun Dios taytata. Payqa kaypim kachkan, aleluya. Sichum pisipasqa kanchik, paymi kallpanchawanchik, aleluya. Paymi yanapawaqninchik, puntaman pusawaqninchik. Iñiyninchikqa churasqa kachkan mana runapichu, Dios taytanchikpim, aleluya. Yupaychasun Dios taytanchikta sunqunchikmanta. Hatunmi kuyakuynikiqa nispa, gloria a Dios. Hatunmi taytay kuyakuyniki, llakipayakuyñiki. Aleluya. Kuyaynikiqa hatunmi, kuyaynikiqa mana tupachiy atina, pitaq qam hina chuya Dios, hatunmi kuyaynikiqa. Kuyaynikiqa hatunmi, kuyaynikiqa mana tupachiy atina, pitaq qam hina chuya Dios, hatunmi kuyaynikiqa. Llapanchik nisun. Kuyaynikiqa hatunmi, kuyaynikiqa mana tupachiy atina, pitaq qam hina chuya Dios. Hatunmi kuyaynikiqa, chuya, chuya, chuya. Aleluya. Yupaychaykim, yupaychaykim, chuya Dios, aleluya. Chuyam kanki, chuya, chuya, chuya. Sunquymi hatunchasunki, sunquymi yupaychasunki, chuyam kanki Diosnillay. Chuya, chuya, chuya. Sunquymi yupaychasunki, sunquymi hatunchasunki, chuyam kanki Diosnillay. Chuyam kanki Dios Taytallay. Chuyam kanki, chaymi yupaychayki, chaymi qamuni hatuncha Dios Taytallay. Chaymi kaypi kachkani, qamta kuyaspay, qamta. Espíritu atiywan uraykamuy nisun, aleluya. Chuya Espíritu hamuy sunquyman. Chuya Espíritu atiywan uramuy, atiynikiwan ya huntaykullawayku. Chuya Espíritu atiywan uramuy, atiynikiwan ya huntaykullawayku. Diospa hamunantam suyayachkaniña, Diospa hamunantam suyayachkaniña. Chuyanchasqa kaqkunaqa uqarisqam kanqaku, hanayman, hanayman, manam uraymanchu Taytaypa kasqanman mana kutimuña, Taytaypa kasqanman mana kutimuña. Chuya Espíritu atiywan uramuy, atiynikiwan. Kasqanchikpi, aleluya. Payqa nirqam pachayachisaykichikmi atiywan. Hinaptinmi rinkichik tukuy Jerusalenpa, tukuy Samaria y munduman qillqayta uyakamuspa, aleluya. Chay atiyta munachkanchik, gloria a Dios, Dios Taytayay. Yupaychaykiku, hatunchaykiku. Gracias Taytay, gracias Dios niyay. Aleluya, gloria a Dios. Hinaya yupaychasun turiykuna, ñañaykuna, aleluya. Kaypi Dios Taytanchik kachkan. Gloria a Dios, hinalla yupaychay wawqipani. Ñam chayaramuña Dios Taytapa qillqan uyarikunanchikpa, pero Dios Taytata mañakuykusunchik chaypi hapari. Ari Taytay, kaqayka llaqtaykita rikuniku qayllaykipi, Señor. Ama hina kaspayki, Taytallay, qawariykamuwayku, llakipayaykuwayku. Taytay ruparichiy sunquykuta. Ama hina kaspayki, Taytay, amay chirichiriqa kasqakuchu. Taytay ama hina kaqlla kasaqkuchu, Señor. Hampuni Taytay uqariwayku kay llaqtaykita. Kay runa simi rimaq llaqtaykita, Taytay. Ama hina kaspayki. Kunanta kay tuta, Taytay, qillqaykiwan rimapayawayku. Qillqaykiwan parlapayawayku, Taytay. Ari, Taytay, kay pachapiqa huchalla muyurichkan. Mana allillam, Taytay, munaychakuchkan kay pacha mundupiqa, Taytay. Pero kaymanmi llaqtaykita pusaramankiku. Qanta yupaychanaykupaq, qanta adoranaykupaq, Señor. Ama hina kaspayki, Señor. Rimapayawayku qillqaykitakama. Sirvaykita usay, Taytay, kunan kay horas. Llaqtakunaman, Taytay. Haykam, Taytay, kay runa simi uyarikamuqkunaman, Taytay. Chuya Espirituykiwan rimapayay, Taytay, chay runa masiykunaman. Chay llaqta masiykunaman, Taytay, chay musukunaman. Chay wawakunaman, Taytay, ancianukunaman, Taytay, llaqtakunapi ñakarichkanku. Alto urqukunapi, Taytay, ñakarichkanku. Astawan kay qillqayki, Taytay, chaykama chayachun. Ama hina kaspayki, Señorllay, gracias kachun qamman. Churiki Jesuspa sutinpi, Taytay, mañakamuyki. Gracias, Señor, gracias. Aleluya. Gloria al Señor, wawqikuna, paniykuna. Dios Tayta saminchasunkichik tawan, gloria al Señor. Amén. Ñuqanchikwanñam tarikun michiqninchik Esther Castillo Galindo, Dios Taytapa qillqanwan. Amén. Haykam rimakuykunchik, gloria al Señor. Gloria a Dios. Gracias, hermano Percy. Amén. Dios Taytanchik saminchasunkichik, ñañallaykuna, turallaykuna. Nichkaykichik, Dios Taytanchik saminchasunkichik. Llapa challaykichikta, amén. Dios Taytanchik saminchachun. Aleluya, kay redes sociales ukumanta, ñañanchikkuna, turanchikkuna, llapallan llaqtakunamanta hatiwachkanchik, amén. Wa Cusco lawmanta, amén, manapaykunchik, turinchik Narciso Valderrama, Ancawasi, Anta, Cusco, haykam kusikunkichik, ñañanchik Cirila, amén. Gloria al nombre del Señor. Tayta Dios saminchachun, paykunapas Tayta Dios tam, amén, sirvikuchkanku, wa Cusco lawpi. Napaykunchik, Pauca del Sarasara, amén. Aleluya, siervonchik, aleluya. Ananías Ichpas, esposanwan, amén. Ñañanchik Reina Pérez, kachkan Pauca del Sarasara, haykam, aleluya, kusikunkichik, amén. Chaypipas kachkanmi, aleluya. Gloria al Señor. Chaviña lawmanta, ñañanchik Carmencita, amén. Sierva de Dios, paypas, amiñuqanchikwan. Chaymantataqmi kachkan ñañanchikpas, aleluya, Alicia Flores, aleluya. Haykam kusikunkichik. Mañakusun paykunapaq, paykunaqa ñam responsable obrapi, hinaspam paykunapas, aleluya, Tayta Diosta yupaychachkanku, sirvikuchkanku. Amén. Daniel Cruz, Tayta Dios saminchasunki, Daniel Cruz. Gracias. Napaykamuwanchik, ñuqanchikta, amén. Achka, Juana Sihuairo, amén. Elsa Mercado, Nelly Aima, Concepción Huamán, gloria al Señor, aleluya. Gloria a Dios, haykam chaskikunchik, chaskikunchikmi kunan chay sumaq saludukunata, paykunapas hinam Tayta Diosninchikta sirvichkanku. Aleluya, hatikuchkanku. Kusisqam hatikuna Tayta Diosninchikta. Tayta Diosninchikqa, aleluya, ñuqanchikwanmi, manam saqiwasunchu. Imaypas ñuqanchikwanmi payqa rinqa wañunanchik patakama. Chaymi mana manchakunanchikchu, aswanmi hapipakunanchik taytanchikman, mañakunanchik tukuy sunqunchikwan. Ima atiymi, amén, kay mañakuy. Chaymantam rimasunchik, amén. Ima allinmi kay mañakuy, oración nisqan, amén. El poder de la oración. Chaywanmi tarisun Chuya Espirituta. Chaywanmi tarisun Tayta Dios musuqmanta uqariwananchikpaq. Chaywanmi tarisun ima mañakusqanchiktam Tayta Dios quwasun. Quwasun. Amén. Kichaykuychik Diosninchikpaq qillqanta ñañallaykuna, turallaykuna. Amén. Lucas libropi, Lucas libropi ñañaykuna, capítulo 9. Amén. 9, ñawinchaykusun, Lucas 9, verso 28, 31. Amén. Suma sumaqmi kachkan kay imakunam pasakun ñuqanchik mañakuptinchik. Chaytam yachananchik ñañaykuna. Yachananchik hinaspam kasukunanchik taytanchikta. Paymi kunan rimapayawasun. Tayta Dios rimapayawaptinchikqa kasukunanchikmi. Gloria al Señor. Amén. Llapaykichikñachu. Diosninchik Jehovapa sutinpi, Señorninchik Jesucristopa sutinpi, Chuya Espiritumpa sutinpi. Ninmi kaynata Lucas 9, verso 28, 31. Pusaq punchaw pasaruptinmi Jesusqa Pedrota, Juanta, hinaspa Jacobota pusarikuspan Diosta mañakunankupaq urquman qispirqaku. Gloria a Dios. Mañakuchkaptinmi rikchaynin tikrakururqa. Pachankunapas yuray yuraq hinaspa kancharichkaqmi rikurirurqa. Hinaptinmi iskay runakuna rikuriykuspan paywan rimarqaku. Piwan? Jesuswan. Paykunaqa karqa Moisés, Eliasmi. Paykunam akchiypa chawpinpi rikuriykuspanku rimarqaku, parlarqaku, imaynam Jesuspa Jerusalén llaqtapi wañukunanmanta. Taytay Diosllay, graciastam quykiku. Qamman kachun Taytallay alabanza, qamman kachun gloria. Y requema arriba vaya saya. Taytay kaypim rikukuniku ñuqayku. Kay punchaw taytay quykuwankiku qamta yupaychanaykupaq, qamman asuykunaykupaq, qillqayki uyarikunaykupaq. Taytay rimapayawayku, pampachawayku ima huchayku kaptinpas, wischuy llapa supay, llapa mana allinta, uqariy runa simi rimaqkunata, quechua rimaqkunata, kay Apurímac lawpi, Ayacucho, Huancavelica, Cusco, Arequipa, tukuy Perú suyupi taytallay, may chayasqanpi wak, aleluya, gloria kachun Diosninchikman, Bolivia nisqan llaqtapi, Bolivia nisqan suyupi, kachkan runa simi rimaqkuna, mañakuykitaqmi Chile llaqta ukupi, wak Ecuador llaqta, Colombia llaqta ukupipas, kachkanmi kay runa simi rimaqkuna, salvay taytay, ichapas paykuna uyarichkanku, kay redes sociales, kay plataforma, achkallaña chay ukumanta taytay, yaykuchkanku, runa simi yachaqkuna, mana yachaqkunapas uyariyta munanku, riqsiyta munasunki, salvay taytay, qammi kawsanki, qammi kanki hatun Dios, y requema arriba vayasaya. Gracias taytallay, gracias taytallay. Amén. Tiyachaykuychik ñañaykuna, turaykuna. Amén. Haykam qamkuna munankichik chiqapuni Tayta Diospa glorianta qawayta. Haykam munankichik uyariychik kayta. Kay willakamuchkan, gloria al nombre del Señor. Willakamuchkan kay Bibliapi, aleluya, Señorninchik Jesucristo ruwasqanmanta. Gloria a Dios, aleluya. Imataq pasakurqa kaypi? Aleluya. Ñuqanchik yachanchikmi imayna Señorninchik Jesucristo kay pachapi kaspa allinllata ruwarqa. Imaynam pay principalmente imatam ruwarqa ñañaykuna turaykuna, yaykurqa mañakuypi. Castellanopi a la oración. Le gustaba mucho la oración. Oración. Mañakuy. Mañakuy. Imataq oración? Mañakuy, parlakuy, Tayta Dioswan, rimapayanakuy, Tayta Dioswan. Ñuqanchik rimapayanchik Tayta Diosta, Tayta Dios rimapayawanchik qillqanpi ñañaykuna turaykuna. Tayta Diosninchikqa kawsanmi ñañaykuna. Alabay Diosninchikta. Aleluya. Tayta Diosninchikqa munanmi ñuqanchikpas Señorninchik Jesucristo kaqlla kananchikta. Paymi munan ñuqanchik payman rikchakunanchikta. Chaymi pay akllarqa. Paypa karqa 12 discípulos. Yanapaqnin 12. Paywan puriqku haku kayman. Qam kanki tesorero, qam kanki capitán, qam kanki apanki kay alforjasta, qam kayta kamachisqa paykuna, qam rimapayanki, qam kaynanki, waknanki. Chayna purirqaku. Pero kaypi akllaykusqa. Aleluya. Pusaq punchaw pasaruptin. Pedrota, Juanta hinaspa Jacobota. Maymantaq akllaykurqa mañakuq rinankupaq, urquman qispinanpaq. Siempre Señorninchik Jesucristo riq urquman, al desierto. Ñuqanchikpas kay Diosninchikpa wasin urqu hina. Chayamunchik esfuerzowan. Dejanchik ima ruwananchiktapas hinaspa hamukunchik kayman. Tayta Dios mañakunapaq, Tayta Dios rimapayawananchikpaq. Aleluya. Tayta Dios akllaykusunki qamtapas. Aleluya. Qampas kay mañakuy yachanaykipaq. Mañakuspaykim qam rikunki Tayta Diospa glorianta. Amén. Cosas sobrenaturales. Mana qam, aleluya, mana qam umaykiman chayanchu ni kay yuyayniykimanpas rikuchisunki Tayta Dios. Ama qam piensasqaykita. Chaymi pasarusqa kay, aleluya. Paykunaqa mana atirqachu Señorninchik Jesucristo hina mañakuyta. Allin mañakunapaqmi fuerzayuq kananchik, fuerza espiritual. Manam, aleluya, wiksa juntay juntaqa mañakuchwanchu. Siempre qam vigilanaykipaq, ayun, aleluya, oracionpi ayunupi aykunaykipaq, aleluya, wiksayki junta junta kaspaqa puñuymi aysasunki. Imaynam qam hamurunki kay wasinman wiksa junta junta. Haykataq mikuykamurankichik, ya yarqaruwanqa mikuykukusqa. Wakinkuna mikukuwan kachkan actividad caldo tumaykamusqa vigilanaypaq, roncayta qallaykunki. Chaymi Señorninchik Jesucristo apaq hakuchik urquman, hamuaychik, hamuaychik, hamuaychik. Kaypi mañakusunchik, urqupim. Gloria al Señor. Chaypi paykuna batallachkarqa. Batallachkarqa, pero orakuchkarqaku. Señor Jesucristowan. Ari paypa yanapakuyninwanqa atisunmi imatapas. Amén. Aleluya. Chaypi paykuna, aleluya, mañakuchkarqaku. Rikchachkarqaku. Amén. Hinaptinsi chaylla qhawayku oracionpi, Tayta Diospa glorianpi kachkaspa qhawayku, rikcharqaku, qhawarqaku. Amén. Hinaptinsi rikuykurqa Señorninchik Jesucristota yuray yuraq pachawan. Hinaspapas suma sumaqta kanchaqta, llumpa llumpay kanchaqta rikurqaku. Gloria al Señor, aleluya. Hinaptinsi chaymanta chayna suma sumaq kancharichkaptinsi iskay runa cielomanta bajaramun ladunman. Hanaq cielomanta pa sayaykunku. Pitaqsi kasqa Moisés, huknin karqa Elías. Parlayta qallaykurqaku chay desiertopi. Paykuna qawarqa upallalla parlaqta. Imatam parlachkanku? Cristo ñakarinanmanta, imaynam pay wañunanmanta, Jerusalenpi chakatananmanta. Chiqap imataq ruwachkarqaku? Quizás, aleluya, hamurqa huk ángel, Moiseschu karqa, Eliaschu karqa, pero kaypim paykuna rikusqa Moisesta hina, Eliasta hina. Pero parlarqaku. Quizás chayna orakuchkaptin hamurqa hanaq pachamanta iskay ángel, icha chiqapchu hamurqa Elías. Porque Eliaspa yachanaykichik ñañaykuna turaykuna. Eliaspas karqa llumpa llumpay mañakuq. Eliaspas karqa huk hatun siervo de Dios. Amén. Gloria a Dios. Hatun siervo kay pachapi. Hinaspapas, amén, Tayta Dios akllasqan kay palabra predicananpaq, Tayta Diosmanta predicananpaq, runakunata huchanmanta, aleluya, rakikunanpaq. Imapaqtaq ñuqanchik predicanchik ñañaykuna? Runakuna huchanta saqispa almanta qispichinanpaq. Manachu runakuna huchanmanta saqinqaku, chinkanqaku? Maymi chinkanqaku, infiernuman rinqaku. Chayta mana munanchikchu, ni Tayta Dios munanchu chayta. Chaymi ñuqanchikta rimachiwanchik. Amén. Entonces huk hatun Salvador, Señorninchik Jesucristo chaypi kachkarqa. Aleluya. Chaypi hamuykurqa Elías, profeta Elías, siervo de Dios Moisés. Pero chaypitaq rikuchkarqa, rikuchkarqa kaypi, aleluya, Juan, Jacobo, amén, y Pedro, kimsan, rikuchkankichu, ñuqapas rikuchkani, upallacha, yaw parlachkanku. Taytay, paykuna rikurqa, ima sumaqmi mañakuy nirqa, rikuchkanchik, wakinqa mana rikunchu, porque Tayta Dios akllawarqanchik ñuqanchikta, kimsanchikta. Gloria al Señor, aleluya. Amén. Hinaspa paykunata, huk experiencia maravillosa. Chay oracionpim Tayta Dios revelakun. Revelawanchik. Quizás kay iskay, kay kimsa runapa karqa dudan Cristonchikmanta. Chiqapchu kay Mesías, chiqapchu kay Salvador, chiqapchu pay wañunqa ñuqanchikrayku, chiqapchu infierno kan, cielo kan, chiqapchu. Imaynataq mana entiendinchikchu? Tayta Dios rikuykachirqa ñawinwan chay tuta. Gloria a Dios, aleluya, amén. Gloria a Jesús. Chay mañakusqan, chay mañakusqankupi. Quizás kay kaypi kay Pedro, Juan, Jacobo mana tantuta no le daba la importancia a la oración. Mana munarqa ima tanto oración, oración, ima mañakuy, quizás qampas chayna kanki. Ah, ayuno, ima ayuno, oración, ima ayuno. Pero ñuqanchik rikunchik Bibliapi, siempre discipulokunapas ninku al tiempo de la oración. Oración vidan, oración, oración. Chaymi ñuqanchikpas ñañaykuna, turaykuna, sunqunchikman churananchik oracionta, mañakuyta, imay tiempo, achka tiempo, experiencia Tayta Dios quwananchikpaq, Santo Espíritu vidanchikman hamunanpaq, unquspapas Tayta Dios hanuyachiwananchikpaq. Llakipi ayllunchikkuna paykunatapas Tayta Dios, aleluya, Tayta Dios salvananpaqya. Ñuqanchik munanchik runakuna salvakunanta, Tayta Dios glorificakunanta, ama saqra huchaman aysananta, paykuna Cristota riqsikuspa allin kawsayman chayamunanta. Chaykunatam tarisun mañakuspa. Mañakunanchikmi ñañallaykuna, turallaykuna. Aleluya, mañakunanchikmi Señorninchik Jesucristo. Aleluya, mañakuq, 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 aleluya. Gloria a Dios. Qallariyninmanta pacha Cristonchikqa oracionman yaykuykusqa. Pay hamurqa Cristonchik kay pachaman runakuna salvananpaq. Kay palabra sunqunman chayananpaq. Haykataq kay palabra sunquykichikman chayachkan? Haykataq hamurqankichik Tayta Diospaq mañakuq? Kay obran yanapaq. Haykataq hamurqankichik chaypaq? Gloria a Dios. Amén. Aleluya. Entonces hatun victoria chayamusqayki. Kaypi rikunki Tayta Diospa glorianta mañakuspaykiqa. Sichu puñukunki manam tarinkichu imatapas. Gloria kanan tuta kanqa vigilia. Ima allinraq kanman vigilakuptinchik. Imataraq Tayta Dios qawachiwachwan. Gloria al Señor, aleluya. Señorninchik Jesucristo kachkarqa Getsemaní lugar sutiyuqpi, Getsemanipi. Ña kachkarqa pukuchallaña. Aleluya, chay runakuna, religioso runakuna chakatananpaq, aysananpaq. Chaypi pay mañakurqa taytay. Llakisqam rikukuni taytay. Amén, ñuqamantaqa manapas ayqikuymanpas kay sacrificio vidaypi. Imaynatapas ruwaruyman. Pero taytay mana amayá kachunchu ñuqapa munasqay, qampa munasqayki kachun, taytay. Qampa munasqayki kachun. Aleluya nispa nirqa, mañakuchkarqa yaqa tukuy tuta, tukuy tuta pruebaman yaykunanpaq. Amén. A ver, ñuqanchik mañakunchik bendicionpaq mañakusun, bendicionpaq ayunakusun, bendicionpaq, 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 chayna ninchik bendicionllapaq, pero manan chayna ninanchikchu, munasqaykiman kachun imapas. Taytay palabrayki nin, ñuqaykupaqa prueba kaptinpas allinpaqmi, allinpaqmi taytay, yanapawayku, quwayku Chuya Espirituta, kuyachiwayku kay obraykita. Aleluya, Tayta Diospa obranmi kachkan kay pachapi. Paymi dueño kay obra, Chuya Espíritu dueño kay obrapa, vidaykipa vidaypa. Paymi kawsachiwachkanchik, paymi rimachiwanchik, paymi purichiwanchik kayman wakman runakuna salvakunanpaq, Tayta Diosman asuykunanpaq. Aleluya, hinaspa chakatasqa karqa pay. Wañururqaña, pero manaraq wañuchkaspa kay mundoman enfrentakunanpaqpas hayka punchawmi mañakurqa 40 punchaw. 40 punchaw mañakurqa kay mundoman enfrentakunapaq. Entonces sasachiki kay saqra mana allin, sasachiki kay mundo, Satanás mana allinninwan, demoniokunawan, fuerzayuqchiki, atiyniyuqchiki, chaychiki pay kikinpas mañakurqa, ñuqanchik hina aychapim paypas purirqa, runa hina ñañaykuna. Imaynam qallariyninpi karqa Adán, Adán karqa fuerzasapa, Adán karqa yachachisqa. Pim yachachirqa? Kikin Dios yachachirqa. Ama huchaman yaykunanpaq, ama chaypi karqa huertopi suma sumaq karqa imapas paykunapaq, pero amam kayta hapinkichu, amam kayta yanqataq mikuruwaq, yanqataq kayta ruwaruwaq, yanqataq chayta ruwaruspaqa wañunki. Chaynam niwanchik taytanchik, Diosninchik, yanqataq huchaman yaykuruwaq, huchaman yaykuspaqa wañunki. Amén. Espiritualmente wañunchik. Manaña kanchu Tayta Diospa presencian. Millay kawsayllaña chayamun, llakillaña chayamun. Qullqipas kachkan, pero ni qullqipas kusichisunkichu. Qullqipas kachkan, manam chay qullqiyki imatapas, aleluya, resolveyta atinchu, mana punin. Tayta Dios sapallanmi. Tayta Dios sapallanmi, ñañaykuna, turaykuna. Entonces Tayta Diosninchik munan, amén, kananchik castellanopi hombre de oración, mujer de oración. Quechuapi imaninataq? Mañakuq runa. Mañakuq runa, mañakuq warmi, alli warmi, ancha ancha mañakuq, saqrata sarun oracionpi, ancha mañakuq qhari, saqrata sarun, pruebata vencen. Aleluya, victoriapi kawsan, mañakuqkunaqa victoriapin kawsan, mañakuqkunaqa hamunmi Dios vidanman, Santo Espíritu hamun vidanman, imaynaña llaki kaptinpas, kikin Tayta Diosmi cuentallikun llakinchikmantapas, hinaspam pay yanapuwanchik, chaymi ñuqanchik kananchik, mañakuq, alli mañakuq qhari, alli mañakuq warmi. Haykam entiendichkankichik? Gloria a Dios, aleluya, amén. Yachachkankichik, entiendichkankichik. Gloria a Dios. Entonces, entiendispaqa, imatam ruwanayki? Ruwananchik, kasukunanchik. Imatam nisun kunanmanta? Ñuqam kanay allin mañakuq warmi. Ñuqa nini, qamri ima ninkitaq? Ima ninkim? Amén, imayna amén. Ñuqam kanin, ñuqam kasaq. Allin mañakuq qhari. Fuerteta a ver qharikuna. Qharikuna, ima ninkichik? Ñuqam kasaq allin mañakuq qhari. Warmikunari ima ninqam? Ñuqam kasaq allin mañakuq warmi. Fuerteta, warmikuna ganan, fuerte. Amén. Qarikuna. Amén. Palmas para Cristo. Aleluya. Chaynam kasunchik kunanmanta. Kunanmanta Tayta Diospa glorianta qawananchikpaq. Ñuqanchik mañakuspaqa imataraq rikusun. Amén. Rikusunchik kaypi. Aleluya. Fuego del Espíritu. Profetakuna, maestrokuna, quechuapi, obrerokuna. Aleluya, matrimoniokuna, wakinkuna casarakunku. Amén. Sirvinaypaq, Tayta Dios sirvinaypaq, mana. Warmi sirvinanpaq, qhari sirvinanpaq casararukun. Pero ñuqanchikqa sirvinanchikpaqmi. Casarakusun Tayta Dios, qusaykiwan, warmiykiwan. Aleluya, sirvinayki Tayta Diosta. Imatam qam, imatam ninki Tayta Diosta chaya Tayta Diospa qayllaman chayaykuspayki. Imapaqtaq husurqanki chuya espiritunta Tayta Dios? Imapaqtaq qusaykita husurqanki? Imapaqtaq warmiykita husurqanki? Joven, rimapayachkani jovenkunata. Tayta Dios qunqarunanpaq, pinqaypi Tayta Diosta churananpaq. Aleluya, mana. Ninmi Diosninchikpa qillqan, Tayta Diosqa manam burlasqa kanmanchu. Tayta Diosqa kitarunqa chuya espiritunta hinaspan pasakunqa ripukunqa. Hinaspanmi saqra hamunqa hinaspa munduman aparunqa. Ama chayman yaykuychu. Huchaykimanta wanukuy wanakuy hinaspayki. Aleluya. Tayta Diosta sirvi. Tayta Diosta mañakuy. Hamuy wasinman. Gloria al nombre del Señor. Aleluya. Imaynaraq karqa. Paykunas mañakuchkarqa, mañakuchkasqa, mañakuchkasqa. Chaynalla mañakuchkaptin rikuykun Señorninchik Jesucristo pachan tumpa tumpata yura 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 churarukun yura yuraqta, se transformó. Yura yura, mana chayllachu. Hamurun hanaq pachamanta huk runa, Elías, Moisés, amigunkuna. Parlayta qallaykurqaku, hatun siervokuna. Gloria a Dios, aleluya. Amén. Gloria a Jesús. Pero, gloria a Dios, paykunaqa, pero manam llumpaytachu orakuchkarqaku. Estaban, y manam rendidos de sueño. Puñuywan pillachkarqaku. Ay, rendidos de sueño. Gloria a Jesús. Amén. Pero chayna kachkaspapas paykunaqa, ninmi Lucas 9, 32, 33. Pedrowan, Pedrowan riq masinkunañataqmi puñuymanta kachkaspankupas rikcharqaku. Imaynataq Cristo laduykipi kaptin puñunki? Puñuy hamuptinpas, pero taytayman puñuymanchu qam ñuqawan kachkanki. Imaynataq ñuqa puñuyman, ñuqa laduypi qam kachkanki, kay wasiykipi rikukunki. Manam puñuymanchu. Paykuna rikcharqaku. Hinaspam Jesuspa akchiynintawan chay iskay runakunata rikurqaku. Imanasqa rikurqaku gloriata? Rikchasqankurayku. Rikchachka mana puñuruspaqa rikunmankuchu karqa, mana rikunmankuchu karqa, pero rikchachkarqaku, qawachkarqaku, gloria al Señor. Chay iskay runakuna Jesusman rakiykunankupaq kachkaptinkum Pedroñataq Jesusta nirqa. Paykuna seguro parlarqaku Pedrowan, no, parlarqaku Señorninchik Jesucristowan Eliaswan Moisés. Chaymanta tukururqaku parlayta. Hinaptinñataq ña despedikuyta munaptin, ¿sabes imatam nisqa paykuna? Allinmi kaypi kanaykichikqa. Kimsa ramadatayá ruwarusaqku. Hukta qampaq, hukta Moisespaq, huktañataq Eliaspaq. Ima sumaqmi qamkuna kaypi kachkankichik. Chayllapi, chayllapi, ama rakinakuychikchu. Ramadata churarusqaq kay. Kimsaykichikpaq mañakusqaku paykuna, porque rikuchkarqaku Tayta Diospa glorianta. Chay momentopi, amén, rikuchkarqaku Cristonchikta suma sumaq chipikyariqta, hinaspapas qawaykusqa Eliasta, Moisesta, imayna suma sumaqllaña parlasqanta, imayna paykunata aliento qusqantapas willarqa, chay imayna Jerusalenpi wañunanmantapas rimarqaku. Chaypi ña despedikunan kachkaptin, paykuna nirqa, amariychu, chayllapi quedarukuychik, ruwarusqaku ñuqayku. Kachkarqa chay pikunawan kachkarqa, Pedrowan Juan, hinaspa, ima sutin? Jacobo sutiyuq. Entonces, aleluya, paykunaqa ruwarusaqku nispa, qharillaña, amén. Chayllapi, chayllapi ñuqayku ruwarusaqku. Gloria al Señor. Amén. Aleluya. Pero paykuna kachkarqa saminchasqa. Estaban bajo bendición porque estaban viendo la gloria de Dios. Paykuna saminchasqa kachkarqa, qawachkarqaku ya. Imayna kayna sumaq kasqanta. Imaynaraq kutipurqaku kusisqallaña. Kusisqallaña chay oracionmanta. Quizás testimonio karqa, wakinman nirqa, chao, ¿sabes qué? Chay orakuq rirqaniku Cristowan, chaymi rikuykuniku imaynam transformakun Cristonchik, suma sumaq yuyay, hinas hamuramun Elías, cierto, ari Moisespas, chaypim parlarqaku, reunión karqa chaypi paykunapi, rikurqaniku chay tuta, ah, entonces Tayta Dios saminchaykusqankichik, mana puñusqaykichikrayku. Amén. Porque paykuna mana puñurqaku. Amén. Perseverarqaku. A ver, ari ñuqanchik aychanchik saykunmi, amén. Saykunmi. Pero ñuqanchik fuerzata hapinanchik. Perseverananchik. Man puñusaqchu. Man puñusaqchu. Recompensam ñañaykuna. Chiqap ñuqanchik vencinchik puñuyta oracionpi kanqa recompensa. Sichu qam vencerachikunki puñuywan, imatapas tarinkichu. Chaymi cultoman hamuspayki rikchanayki, taytay rimapayaway, yachachiway, kay problemay kachkan, wak problemay kachkan, imaynataq taytay, imaynataq ruwasaq, qanmi willawanki, qanmi yachachiwanki, orakupti, Tayta Diosmi yachachiwanchik imatapas orakuptinchik, orakusunchik. Qanmi kanayki huk warmi, allin orakuq warmi, allin orakuq qhari. Amén. Gloria al Señor, imayña sasachakuy kaptinpas, kusisqam ñuqanchik kasunchik, Tayta Diosninchikmi obrata ruwanqa. Amén. Perseveraptinchik. Chayna perseverasun, o sea, quechuapi perseverasun, hinalla, hinalla. Hamunqa puñuy, poder en Jesús. Yupaychaykim taytay, adoraykim taytay. Qamtam kuyayki papallay. Hamuchun fuerza vidayman. Chaymi masta, masta, masta fuerzapi rikchaspa, mañakuspa, adoraspa. Oh Jesús, aleluya, amén. Chaynam paykuna nichkarqa, amén. Este, ramadata churarusqaykichik, churarusaqku nispa. Verso 34, Lucas 9. Ninmi, chaynata nichkaptinmi, imataq pasakurqa? Puyu rikuriykamuspan paykunata pampaykurqa. Chaymi puyu pampaykuptin llumpayta mancharikurqaku. Hinaptinmi puyu ukumanta huk rimay uyariykamurqa. Paymi kaynata, aleluya, rimamurqa. Ima nirqataq? Tayta Dios rimaykamurqa chay puyu ukumanta. Amén. Oración ukupi. Qam orakunki, Tayta Dios rimapayasunki. Imataq uyarirqaku? Verso 34, qaway chayta. Paymi akllasqay churi. Paymi. Haykam alabankichik? Kikin Tayta Dios chay oracionpi, chay vigiliapi, chay ayunopi. Kikin Tayta Dios rimamurqa paykunaman hinaspa nirqa, paymi, pim pay karqa? Jesucristo. Paymi akllasqay churi. Payta uyariychik. Pitataq nirqa chay? Pedro, Juan, Jacobo. Paykuna willananpaqya, paytam uyarisun, pitapas uyarichwanchu. Paymi chiqap runa, paymi chiqap rimaq, paymi chiqap kawsay, paytam uyarisun. Tayta Diosmi rimapayaykuwanku hanaq pachamanta. Paymi chiqap churi. Payta uyariychik niwachkanchikmi. Chay rimay upallaruptinllanmi Jesusqa sapallanña qiparurqa. Amén. Chay rimaykamurqa puykumanta, chinkarparqa. Chaymanta Cristo sapallanña. Manaña chipikyarqa chaynalla normalña was. Amén. Pachanwan. Haykam alabankichik. Chay rikusqankutam llapa discipulunkuna sunqullankupi hatallirqaku. Hinaspam chay punchawkunapiqa mana pimanpas willarqakuchu. Gloria al Señor, aleluya. Amén. Chay puyum es manifestación de Dios. Puyum Tayta Diospa, aleluya, gloria. Puyu ukupis pay purin ninku, Salmo libropi. Amén. Chay puyu, amén, señal de la presencia de Dios poderoso. Amén. Gloria al Señor. Amén. Ima sumaqmi A ver, sichu qam chaypi kawaq karqa. Gloria a Dios. Hamañakuchkanki sumaqllaña, papá. Tayta Diospa glorianpi hamurunqa visitaqniyki. Juan, o Elías, o kikin Cristo, ángel Gabriel. Nisunki, ama manchakuychu. Sapallaykiqa manam kankichu. Ñuqam qanwan kachkani yanapanaypaq. Hinallam siguinayki, hinallam valiente kanayki. Amam mawlayanaykichu. Mana munanchu Tayta Dios mawlayananchikta. Valiente kasunchik, fuerte kasunchik, ñañaykuna. Amén. Perseverasunmi oracionpi, ñanninpi. Gloria kachun Diosninchikman, predicananchik runamasinchikman, testimoniota qunanchik, fuerte kananchik. Aleluya. Saqraqa simiykita cerraronqa. Pero alabanaykim Tayta Diosta, rimarinaykim Tayta Diosman, Tayta Diosmanta. Hinaspaykim orakunayki. Warmi allin orakuq, qhari allin orakuq. Imay tiempo orakunki. Amén. Kay templollapi mana wasiykipipas orakunayki. Tayta Diosman asuykunayki. Glorianta rikuchisunki. Sichu qam kanki, alli qhari, orakuq qhari, qam yachankim. Mañakuptiyki, Tayta Dios kay sunquykiman churanqa. Chiqanmi uyariruyki, nisunki, mañakuwasqaykita. Qam yachanki, hinaspan kusisqa qam kanki. Amén. Tayta Diosman Cristunchik mañakusqan agradunpaqmi karqa. Ñuqanchik mañakuptinchikpas Tayta Diospaqqa agradunmi kanan. Allinta mañakunanchik. Mana mañakuchwanchu llutanta, mana paypa voluntadninta. Kayta munani, kayta munani, mana nichwanchu. Chayqa manam agradunpaqchu. Chaymi ñuqanchik oracionman yaykuspa, Taytay, voluntadniykipi mañakusaq. Taytay, Santo Espíritu, imatataq mañakusaq. Chuya Espíritu yanapawanchik. Ñuqanchik mana atiptinchikpas hamuchkan Chuya Espíritu imayna allin mañakunanchikpaq, Tayta Diospa agradonpaq mañakunanchikpaq. Gloria a Jesús. Amén. Aleluya. Salmo 39, 9. Nirqa kay salmista nirqa, Señorllay, ima munasqaytapas qanmi yachanki. Ima sumaqmi kay salmista kayta nirqa, llaki hapillawasqanpas manam qanmantaqa pakasqachu. Ima munasqayta yachanmi Diosninchik, Soledad. Ima munasqanchikta yachan Diosninchik. Chaymi kay salmista nin, Taytay, imatataq mañakusaq? Qam yachanki ima ñuqa munasqayta. Qam yachanki, Taytay, ima llakipi kasqayta. Qam yachanki, Taytay, aleluya, ima mana imakuna aleluya, manam qampa qayllaykipi imapas pakasqachu. Pay yachanmi. Sunqunchikpi ima kasqanta, umanchikpi ima kasqanta, lliwtam yachan Tayta Diosninchik. Chaymi ñuqanchik mañakunanchik Tayta Diosta, paypa voluntadninman hina. Pay yachan, pero pim yanapawasun, Chuya Espíritu yanapawasun. Oracionninchik, aleluya, Tayta Dios chaskinanpaq. Oracionninchik trononman chayananpaq, presencianman chayananpaq. Amén. Lamentaciones. Nin kaypi, Lamentaciones, libro de Lamentaciones, capítulo 3, verso 56. Nin, qanmi, Diosllay, uyariykullawarqanki. Pitaq ñuqanchikta uyariykuwasun? Kay llaqta maymantaq mañakunan karqa? Tayta Diosllaman. Manam urqumanchu, runamanchu, mayumanchu, maymanpas, Tayta Dios, hatun Diosman. Chaymi ñuqanchikpas pay ñuqanchik yachanchik pay uyariwasqanchikta. Paymi uyariwasun. Imaynam nirqa Segunda de Crónicas, capítulo 7, verso 15, kay wasipin qam mañakusqantam ñuqa uyarisaq. Kunanmantam kay sitiopi ñuqa kasaq. Kay wasita Tayta Dios uqariykun, Kaypim kachkan Diosninchik. Uyariwasun. Iñikunkichu? Uyariwasunmi. Alabay Diosninchikta. Kusikuy. Uyariwasunmi. Sichu ñuqanchik mañakusun paypa voluntadninman hina, uyariwasunmi. Chaymi Primera de Juan capítulo 5, verso 14, 15. Nin kaynata. Qhaway Bibliata. Primera de Juan capítulo 5. Amén. Verso 14, 15. Ima ninmi? Kaynatam nin. Diospi confiakuspam yachanchik. Haykam Tayta Diospi confiakunkichik? Ñuqanchik confiakunchik Tayta Diospi. Ñuqanchikmi yachanchik paypa munasqanman hina mañakuptinchikqa payqa uyariwanchikmi. Chaymi ñuqanchik ayunakunanchik, hinaspa tapunanchik, Taytay, imatataq qam munanki mañakunayta? Munasqaykiman hinam ñuqa mañakuyta munani uyariwanaykipaq. Imatataq uyarin Tayta Dios? Quizás wakin ninman, imaynataq yachasaq? Aleluya. Por ejemplo, amén, imatam uyarisunki? Qam ninki Tayta Diosta, Taytay, qhaway aylluyta, qhaway almakunata, qhaway vidayta, Taytay pampachay kay vidayta, Taytay cambiay vidayta, Papallay Diosllay, quway chuya espirituykita. Munanqachu chay oracionta icha manachu? Agradonpaqchu chay oración? Agradonpaqmi. Uyarichkankichikchu? Yupaychayari uyarispaqa. Taytay, aleluya. Diospa munasqanman hina ñuqanchik mañakuptinchikqa payqa uyariwasunpunim. Dios uyariwasqanchikta yachaspaqa yachanchiktaqmi mañakusqanchikqa ruwasqaña kasqantapas. Ñam manaraq rikunchikchu, pero chayamunqa huk punchawmi rikusun oracionninchik contestasqa kasqanta. Aleluya. Rikusunpunim ñawinchikwan. Imataq mañakuchkanki? Rikunkim, ñañaykuna. Wakinkuna mañakuchkan, taytay wawaypaq mañakuyki, wawayki casarakuchun, misionera kachun, taytay qampa makiykipi kawsachun, allin seguro kachun. Rikunkim chayta mañakuspaqa. Qam mañakuchkanki, aleluya, aylluykunapaq. Taytay salvay aylluykunata, salvay aylluykunata. Chaytaqa uyarisunki Tayta Dios. Qusaykipaq mañakuchkanki, taytay qusaymi chiri chiri, ni mañakuyta munanchu. Taytay tratay vidanwan, tratay vidanwan. Taytay mañakunki sapa punchaw. Gloria a Dios qusaykipaq rikunki ñawiykiwan. Imayna qusayki tutallamanta hatarinqa, hinaspa mañakuyta qallarinqa. Taytay apay wasiykiman, apay wasiykiman. Qam rikunki ñawiykiwan. Imaynam hamunqa hinaspa Tayta Diosta yupaychanqa. Hinaspa ninki taytay, servisuy, servisunaykipaq munani qusayta. Ña rikunkiña, actividadkunapiña pay purinqa. Taytay mastaraq ruwachun, aire librepiña rikunki. Gloria a Dios, aleluya. Qampas warmiyki. Warmiyki mana mañakuyta munanchu. Warmiyki, aleluya, mana hamuyta munanchu temploman. Wañu wañu, chiri chiri mañakuyta munanchu. Imata ninayki, papallay? Kay warmiypaq mañakuyki, kay compañeraypaq mañakuyki. Qanmi huwarqanki kay compañerayta. Kuska kay vida pasanaykupaq. Pero imaynam vidata pasasaqku qampa karunchasqa kaspayku. Manam chay vidachu. Ñakasqam purin qhari warmikuna, matrimoniokuna, Tayta Diosmanta karunchakuspa. Pero Tayta Diosmanta hapipakuspaqa kusi kusisqam kawsakuy. Sumaq sumaqmi. Iñinkichikchu manachu? Haykataq chayna kawsachkankichik? Yupaychay, yupaychay Tayta Diosta. Tayta Dios quwasunmi mañakusqanchikta. Haykam iñinkichik? Alabay Diosninchikta, alabay. Gloria al Señor. Aleluya. Imanasqam uyariwasun voluntadninman hina mañakusqanchikta. Yachananchikmi imatataq mana Tayta Dios munanmanchu, imatataq Tayta Dios munanman. Amén. Qam yachanayki. Hinaspaqa mañakuylla mañakunayki. Payqa uyarisunki. Aleluya. Porque chaymi chay Oración eficaz nisqanmi Tayta Diospa voluntadninman hina mañakuy. Amén. Tayta Diospa munasqanman hina. Gloria a Dios. Abel, por ejemplo, mañakunki, Taytay Diosllay, necesitani compañerayta. Chay voluntadchu Tayta Diospaq icha manachu? Voluntadniña, esposa qusunaykipaq. Pero manaya mañakunkichu allinta. Mañakuchkankichu? Qusunkiñayá. Ñaya kachkanña esposayki. Amén. Haykam amén ninkichik. Gloria kachun. Amén. Chaymi kikin Señorninchik Jesucristo, Mateo libropi capítulo 21, verso 22, nirqa kaynata, kikin puni. Sichun imatapas iñiywan mañakuspaykichikqa, chaskinkichikpunim. Iñiywan, iñiywan. Hay que creer. Amén. Sí, amén. Qam imatapas mañakunki, mañakunki. Iñiywan. Lliw imatapas chaskinki. Chaskisunmi. Chaskisunmi, ñañaykuna, turaykuna. Aleluya. Imaynataq mañakuyninchik kanan? Sunqunchik imaynataq kanan? Chuya. Imaynata sunquyki kachkan Tayta Dios qamta uyarisunaykipaq? Imayna sunquyki kapusunki? Chaykunatapas qawakunanchik sunqunchikta. Chuya, chuya sunqu. Un corazón limpio, castellanopi. Tayta Dios maña, aleluya, uyariwananchikpaq. Maypitaq kakun mana sunqu chuyachu? Kachkan piñakuy. Hay rencores, resentimientos, cóleras, cosas feas. Si hay eso, Dios no te oye. Sichu qampa kanqa chayna sunquyki, piñakuy huk runapaq, huk qaripaq, ima warmipaq, mamaykipaq, taytaykipaq, mana kuyanichu, kaynan taytay, kaynan papay. Entonces manam sunquyki chuyachu. Imatam primero ruwanayki? Chuyayachinayki sunquykita. Chuyayachinayki sunquykita. Tayta Dios uyarisunaykipaq, milagro ruwananpaq. Haykam alabankichik Tayta Dios. Y algo importante, Marcos 11:25. Kaytaqa sunquykimanmi churanayki. Ñuqapas qampa llapanchik sunquykiman churanayki. Uyarichkankichikchu? Marcos libro 11:25. Diosta mañakuspaykichikqa piwanpas piñakusqaykichiktayá puntataqa pampachaychik. Piwantaq piñasqa kachkanki? Pitaq piñachisurqanki? Tayta Dios uyarisuyta munasuptiykiqa, pay uyarisuyta munasuptiykiqa, o uyarisunaykita munaspaykiqa, imananaykim? Pampachanayki. Pampachanayki. Haykam pampachankichik? Amén. Haykam munankichik Tayta Dios uyarisunaykita? Oracionniyki contestasqa kananta. Piwanpas piñasqa kaspaqa asuykuspayki pampachaway ninayki. Humilde kanayki. Gloria al Señor, aleluya. Amén. Chaynapi hanaq pachapi kaq taytaykichikpas huchaykichiktaqa pampachasurqankichik. Amén. Haykataq ñuqanchikta Tayta Dios pampachawarqanchik? Ñuqata pampachawarqa Tayta Dios. Qamkunata manam pampachasurqankichu. Haykatataq pampacharqa Tayta Dios huchanta? Haykataq huchanta pampacharqa? Entonces, si Tayta Dios ñuqanchikta pampachawarqanchik, imaynataq mana pampachasunchu runakuna o qhari warmi pipas? Gloria a Dios. Llakichiwanchik, waqachiwanchik. Pero imaynataq pampachasaq? Pero pampachanayki. Pampachanayki. Chaypim Tayta Diospa glorianta rikusun. Tayta Diospa glorianta. Gloria al Señor. Entonces, chaymi principal. Huchanchikta riqsikuy. Amén. Hinaspa pampachananchik. Gloria a Dios. Runakuna ruwasqanchikta. Wawayki, warmiyki, pi llakichisunki. Pampachay, pampachay. Sichu mana pampachasunchu, manam uyariwasunchu Diosninchik. Nitaqmi huchanchiktapas pampachawasunchu. Chaymi pay uyariwananchikpaq ninanchik papallay. Huchasapam kani, pampachaykuway. Yanapaykuway, Diosllay. Necesitaykim, papallay. Qanman kachun gloria, fuerte, valiente kanayki ñañallay. Aleluya. Tayta Dios, hatun victoria vidaykipi qusunaykipaq. Amén. Gloria kachun taytanchikman. Aleluya. Imaynaya kachkanki Tayta Diospa qayllanpi. Hayka munankichik Tayta Dios. Qampa oracionniykita. Aleluya. Uyarisunaykita. Oh, requema arriba vayasaya. Llapanchikmi munanchik. Kay altarpi makiykita uqarispayki chayamuy. Amén. Hinaspa sayariy kaypi hinaspayki niy Taytallay. Munanim uyariwanaykita. Sayaylla sayay, ama qunqurichu, sayariy makichaykita uqarispa. Oh, releve y asima arriba babayke. Taytallay. Hawisnin mana atinichu pampachayta. Taytay llakipayaykuway. Kay sunquyta cambiay. Uyariykullaway taytay. Qammi huchayta pampachawarqanki. Y requema arriba vayasaya. Huchaytam qam pampachawarqanki. Aleluya, aleluya. Gracias Jesús. Gracias Taytay. Qam yachanki ima munasqayta, ima ruwasqayta, ima necesidad vidaypi kasqayta. Yachanki imatapas ñuqamanta. Sunquytapas riqsinki, papallay. Ñakarisqaytapas yachanki. Unqusqaytapas yachanki. Pampachaykusaq ñuqapas. Kay runata pampachani niy, pampachasaqmi. Pampachani, pampachani. Qampas pampachaway. Uyariway mañakusqayta, taytallay. Pampachaway huchaytapas. Mañakuy Tayta Diosta, mañakuy, mañakuy. Taytay Chuya Espirituykita quway. Santo Espirituykita quway. Y requema arriba yase. Mañakuychik, niñitas. Aleluya. Ora, ora. Y releve y asima arriba y que. Aleluya. Taytallay. Hamuy vidayman. Sunquyta cambiay. Fuerzata quway. Mana atinichu. Manañam fuerzay kapunñachu. Mañakuni sapa punchaw. Taytay mana uyariwankichu chayrayku. Mana ñuqa pampachasqayrayku. Wischuy mana allinta ni wischuy irrakama ribayasay. Wischuy chay saqrata. La sangre de Cristo tiene poder. La sangre de Cristo tiene poder. Ama a tu madre, ama a tu padre. Kuyay, kuyay, warmiykita, wawaykita, tayta mamaykita ama chiqniychu. Imanasqa resentimiento sunquykipi. Imaynataq Tayta Dios uyarisunki chiqnipakuptiyki. Aman chiqnisaqchu nin. Taytay kuyachiway y relevebey kima ribayase. Tay wawaykita y releve yakima ribayase. Fuerzata huy taytay, fuerzata huy kay wawaykita. Uyariy mañakusqanta. Gloriaykita rikuyta munaniku taytallay, pampachawayku, chuyachiwayku. Kay sunquykuta y requema ribayase. Pampachay taytay. Hatun llakipi kay wawayki y requema ribayase. Fuerzata huy. Aguantananpaq, perdonananpaq, pampachananpaq. Fuerzata huy taytay. Unquyninkunata taytay sanuyachi. Kuyakuyta huy. Hawkayayta huy taytay. Llakisqa kaqkunata kusirichi. Wischuy llapa supay llapa mana allinta. Y requema arriba yasaya. Aleluya, aleluya. Taytay, urrikima arriba vayasima arribayke. Uqari kay wawaykita, wischuy llapa supay llapa mana allinta. Paymi kuyasunki taytay, paymi qatikusunki papallay. Aleluya, aleluya. Tayta Diosmi uqarisunki. Amaña waqaychu, paymi uqarisunki. Paymi kusichisunki. Payllapi hapipakuy. Payllapi hapipakuy. Y requeme rebeyase. Gloria, gloria. Y requema ribayase. Juntay Chuya Espirituykiwan. Uqari autoridadta huy wasimpi. Padre. Ira kama ribayase, salvawayni, salvay taytay, salvay. Ora kama ribabayasime rebeike, salvay taytallay, salvay Diosllay, salvay. Aleluya, dale autoridad y requema arriba, echa los malos pensamientos fuera en el nombre de Cristo. Kuyakuyta huy, warmimpa, wawankunapa. Y requila baba y kíase, echa fuera toda obra del diablo. Oh, maravilloso, llena con tu Espíritu Santo. Adora y chaypi, adora y tayta Diosta. Yupaychay tayta Diosta, yupaychay. Kaypim kachkanki, kaypim kachkanki, Jesucristo, kaypim kachkanki, kaypim kachkanki, kaypim kachkanki. Jesucristo, kaypim kachkanki. Espirituykim kaypi rimapayawachkan. Espirituykim kaypi taytallay Parlapayawachkan. Chaymi ñuqa yachani kaypi kasqaykita. Chaymi ñuqa yachani kaypi kasqaykita. Kaypim kachkanki taytallay, kaypim kachkanki Jesucristo, kaypim kachkanki, kaypim kachkanki, kaypim kachkanki Jesucristo, kaypim kachkanki. Espirituykim kaypi rimapayawachkan. Espirituykim kaypi parlapayawachkan. Chaymi ñuqa yachani kaypi kasqaykita. Chaymi ñuqa yachani kaypi kasqaykita. Espirituykim kaypi rimapayawachkan. Espirituykim kaypi parlapayawachkan. Chaymi ñuqa yachani kaypi kasqaykita. Chaymi ñuqa yachani kaypi kasqaykita. Cristo, kaypim kachkanki. Cristo, papallay, kaypim kachkanki. Kaypim kachkanki. Espirituykim kaypi rimapayawachkan. Espirituykim kaypi parlapayawachkan. Chaymi ñuqa yachani kaypi kasqaykita. Chaymi ñuqa yachani kaypi kasqaykita. Cristo, kaypim kachkanki. Cristo, kay. Ari taytay kaypim kachkanki. Urrikila baba yashima rebe. Gracias taytay. Rimapayawankiku qam. Aleluya. Kuyapayawankiku qam sapallayki. Gracias huykiku. Salvay almakunata. Chay redes sociales ukupi llakipi kaqkunata. Salvay, wischuy llapa supay llapa mana allin. Y requeme rebebebe yase. Gloria, gloria, gloria. Qamman kachun gloria, qamman kachun alabanza. Gracias Taytallay, Diosllay. Gracias Cristo. Amén y amén. Sitiuchaykichikman ñañaykuna, turaykuna. Amén. Gloria a Jesús. Aleluya, gracias Cristo. Amén. Aleluya. Gloria a Jesús. Amén. Hinalla ñuqanchikta ñañaykuna saludamuanchik. Amén. Napaykamuanchik achkallaña. Haykan kusikunkichik. Ñañanchik Regina Astupillo. Riqsichkankichikchu payta. Reginata mañakusun paypaq. Amén. Achkan kaypi mana kachkankuchu, pero tukuy lawpi kachkanku. Amén. Paykuna ñuqanchikwan kachkan. Achkalla ñañanchikkuna, turinchikkuna kachkan ñaña lawpi, Vitartipi, 28pi paykunapas qhawakamuchkanku, gozakuchkanku palabranwan. Amén. Ñuqanchikqa kanchik huk llaqtallam. Mam iskay ni dividisqachu kanchik, hukllam kanchik quichua rimaqkuna. Amén. Kusikuni ñañallay Regina Astupillo, Tayta Dios aminchasunki, esposoykitapas, aylluykitapas saludaykapuway. Daniel Cruz, amén. Paypas siempre ñuqanchikwan Villa El Salvador pay kachkan, amén. Magda Cóndor, Cóndor Cahuana, Elsa Mercado, Juana Olivia, gracias. Ñañallay, Turallay, Noemí, Jerónima Cruz, Samuel Rojas. Amén. Gloria a Jesús. Kunan yari mañaykukusun Osvaldo Castillo. Ninmi kachkan chay kay gargantanpis kachkan quiste. Mana rimayta atinchu. Haykam yachankichik kuna chayan rimarunqa kay oración ruwasqanchikwan. Osvaldo testimonioykita ruwakunayki, willakunayki, makichaykita uqariykusun. Llapanchik Tayta Diospaq qayllanman. Papallay Diosllay, hayakamun kay redes sociales ukumanta. Ale haway kay Osvaldo Castillo. Chay quiste taytay gargantampi. Irrakaman riba vayasay. Wischuy chay coágulos nisqanta papallay. Hinaspayki sanuyachi. Irrelebebey kima riba vayase. Urrikila babayase. Kunampuni taytay paskay chay unquyta wischuy kunampuni. Rimachun, mikuchun, hampa sutiykipi, taytallay, yakuta tumachun, irrelebe kiyase, gloria kachun payman. Aleluya, hanman kachun gloria. Aleluya, kay Osvaldo sutiyuqta taytay. Amén. Kunampuni sanuyachinki. Churiyki Jesucristopa sutinpi mañakuykiku. Yawarniykipim kan hatun poder, taytay. Palabraykipim nin, papallay, qammi chakatasqa karqanki, sano ñuqayku. Aleluya, kawsanaykupaq. Gracias tan huykiku. Amén y amén. Haykam amén ninkichik, amén. Así que despedikusunchik, amén. Llapallan quechua rimaqkunamanta, Tayta Dios aminchasunkichik. Aleluya, mañapuaykiku, amén. Manaraqmi allin willakuy celebración kanqaraqchu, amén. 1 y 2 de diciembre kanja, amén. Aleluya. Wakinkuna hayakamunku karu llaqtakunamanta. Hamusaqchu oncita man. Aleluya, permisota mañakuspaykichik, chamuyta munaspaqa hamukuychik, pero kanqa diciembre piñan, porque hamuchkanmi ayuno nacional, achkam kachkan obrapi, chaymi, aleluya, chayman willasqam kankichik hamkuna. Haykam amén ninkichik. Un abrazo para todos. Amén, amén. Gloria a Dios, aleluya. Amén. Kay ofrendanchikpaq mañaykukusun. Haykataq ofrendayta munankichik Tayta Diospaq. La Iglesia Cristiana Pentecostés del Movimiento Misionero Mundial se complace en presentar el programa Allin Willakuy, un mensaje de salvación, cambio y transformación para su alma, a través de la palabra de nuestro Señor Jesucristo. De la iglesia. Allin Si no Willakuy. tienes ofrenda,